Thank you, Dr. Makhathini, for welcoming us. Siyabonga Dr. Makhathini. Okay, I would like to call upon our first speaker to give a testimony on behalf of Enqabeni Ministries. I would like to call Mr. Dumisani Buthelezi. Thank you so much, MC Cela Smoke Hlobo. Ngicela ukuthatha leli thuba I'm asking to take this opportunity ngibingelele ubaba wethu kamoya, to greet our spiritual father, umprofeti uXaba. Prophet Dr. X. Kwaze kwakuhle esibona namhlanje kwenziwa i-International School Congregational Congregation of Theology. of Theology. Ngibingelele umama wethu okhona ngaphakathi kwethu, Greeting our mother amongst us, umama kaMajola. Mama Jola. Ngibingelele ikhulu icukuthwane abahlonishwa, Greeting all prophets, Professor. the professors. Ngibingelele umndeni wakaXaba wonke, Greeting all the family of Xaba, nobaba induna uMagubane. even the chief, Nduna Makubane. Ngibingelele nani nonke emaqhaweni ngaphakathi Greeting all kwethu, up among the house, laba sibukayo ey'nkundleni zokuxhumana. those who are watching us on social media. UDumisani Sibangalephi Mthelezi igama lami, ngiphuma phansi eNquthu, I'm from kwesenkosumlive. Kusumlive. Lolu suku emaqhawe This day. usuku olukhulu kakhulu. It's a big day today. Mina ngiyaye ngithi kazi laqoshwa emazulwini, okwenzeka namhlanje What is happening today? sikugcwalisela ngokwasemhlabeni. We want to give it to you on earth. Sinobaba kodwa maqhawe, We yazi. have a father. Kwaze kwakuhle ngabe ngikubona ngedwa? Am I seeing it alone? Okay, ngiyabonga. Ngicela ungabi mude. Let me not be long. Ngelude maqhawe, bazokhuluma ngobaba If you're going to umprofethi. speak of Father Prophet, Isikhathi sikhonyana kodwa Time is a little sifana bit. nokuthi sincane, it's a little bit of time. ngoba ubaba umprofethi imisebenzi asenzile miningi kakhulu. There are many works that he has done. Ubaba umprofethi Father maqhawe, Prophet Makawe, njengabantwana, just like children, usiphilisa ngokwenyama, he makes us live by flesh. asiphilise nangokomoya, thiwe spiritually. Yeah, he's us spiritually. Maqhawe-ke, Makawe, ubaba wethu, njengoba ngisho ngithi usiphilisa ngokomoya he nangokunyama, makes us heal spiritually and flesh. ngizofakazisa nje nami I'm going to testify about me. eminye imisebenzi Other oyaziyo. works that you also know. Uma ungayazi-ke ngizokutshela. If you don't know, I will tell you. Maqhawe, ubaba wethu, Makawe, our father, njengoba le building ikhona noma isakhiwo, or the building that is here, kunabantu ngaphansi kuka-Dr X there are people under Dr. X aseke wabenzela ama-drivers license that he's done driver's licenses for them, ukuze nabo bekwazi ukuphila. so that they can also live. Ukwenza nje lokhu, ubaba umprofethi akabheke inzuzo. Dr. X is not looking for anything. Uyasiza nje. He's just helping. Akeze ukuthi uma usuthola umsebenzi When you umkhumbule get a njalo. job, he always tells you must remember you. Wabenzela nje kusuka ngaphakathi kwakhe He does it othandweni. from his heart with love. Njengoba ngishilo ukuthi unothando nesineke, I say that he's got love neso lokubheka njengomzali wethu and an kamoya. eye to look at us with a parental eye. Cishe niyakhumbula kwakwefika isifo esake sajuqa abantu kwathiwa yini, COVID-19. There was a disease that came which was called COVID-19, Sasithi ubhubhane. which we used to call COVID-19. La esasihamba khona sifake amamaski maqhawe. We used to put on face masks. Ngisekuleyo ndaba-ke While I'm still on that topic yobhubhane, kukhona of abantu COVID-19, there are people abahlala la ngaphakathi. that lived here inside. Ubaba ubaphatha njengabantwana bakhe, uyabanakekela. The father takes them like his own children. He takes care of them. Abasweli lutho. They are not short of anything. Abanye bafika bengasebenzi, Others came here not working, kodwa namhlanje sebeyasebenza. but today they are working. Ngesikhathi ke laba abanye bengakasebenzi, Before others were working, kanye nalaba ababesebenza, even the ones that were working, ngani phela baba umprofethi ngithe umzali wethu I told you that Father Prophet is our parent. Wayeqinisekisa ukuthi He made akekho sure olambayo. That no one is hungry. Uyabanakekela He takes care njengomzali. Of them like a parent. Ukunakekela ngokukamoya, ukunakekela He takes ngokwenyama. Care of you spiritually and physically. Akekho ngathi yena walamba. There was no one who said he was starving. Sokuthi wonke umuntu uright noma He ngabe made sure that everyone is okay, umsebenzi usamele noma uyaqhubeka. Even if the work is stopped or carries on. Nangaphandle nje kobhubhane Besides i-COVID-19, COVID-19, khona abantu abahlala la there are people ngaphakathi. That live here inside. Abanye bayasebenza, Others are working, abanye futhi abasebenzi. Others are not working. Kodwa akekho ngathi yena ubulawa inkingane indlala. There is no one with a problem or starving. Ubaba uyabanakekela leyo inyanya kabi indlala ubaba wethu. Our Father hates hunger. Akekho olambayo maqhawe. No one is hungry. Ubaba uyaqinisekisa ukuthi ubanakekela njengomzali. Our Father makes sure that He takes care like a parent. Kunabantu maqhawe abasuka ngisho emazweni angomakhelwane singabala iLesotho, We have people that come from our neighboring countries, Lesotho, Swaziland, Swaziland, Botswana Botswana, namanye amazwe. And other countries. Balizwele idumela labaqhawe They heard the praise of Father Xaba in Turffontein osiza abantu. That helps people. Asuka umuntu eZimbabwe aye A eGoli, person comes from Zimbabwe, comes to Gauteng, akazi kwanqabeni ubona doesn't know Enqabeni, ubaba umprofethi kuFacebook noma sees TikTok, Father Prophet on Facebook or TikTok, engenandawo nokuthi uzolifihla phi ikhanda not lomuntu, knowing where they're going to sleep. Kodwa ubaba umprofethi But afike Father Prophet abanikeze umpheme ngaphansi kwale ndawo, and give them a place to sleep under this place bafihle ikhanda. So that they put their heads. Kanti uDr X ubani? Who is Dr. X? Ahlale umuntu esuke endaweni eyikude A person will come from far places to come and get help kulo mpheme walekhaya enqabeni, in the home of Enqabeni. Azahambe ngoba sekufika isikhathi sokuthi abuyele ezweni lakubo noma A person endaweni will yakubo. come and let them stay long until they go back to their own places. Abanye futhi basahleli bakhona Others are still here and are still here in this place. Sengizophetha nje maqhawe. I'm just going to finish up. Fana nendlovu angikhohlwa. I don't forget, I'm like an elephant. Mhlawumbe wena usukhohliwe noma Maybe you've wazi. Forgotten or you don't know. Angikaze ngikhohlwe ngakuqaphela kakhulu I kokwenziwa. was careful here of what is done. Ngithe kuwe angizukukunika konke I'm not ngizokaphezulu. Going to give you a lot, I'm just going to give you a bit. Uma ungakufuna konke okwenziwa ubaba, If you want everything that is done by the prophet, ufuna sibe nenyanga yonke we ngikutshela. Must have the whole month so that I tell you. Sengizophetha I'm about to finish. Kunento engiyikhumbulayo baba There's something that I remember Father Prophet akayenza njengoba ngishilo ukuthi that he has umuntu kamoya. done. He's a spiritual person. Wathi kungazelele muntu ngaphansi kwale ndawo ngomunye unyaka. Another year, Wathi baba umprofethi Father Prophet said, ucela he's bonke asking abantwana all children noma abazali abanabantwana or parents with children, okungenzeka kube ingane yakho iyafunda kodwa whether your child is studying, ihamba mhlawumbe ngey'cathulo ey'bhokile. Goes with torn shoes to school. Ubaba umprofethi wakhipha ephaketheni lakhe Father Prophet took out from his pocket, enqolobaleni yakwaXaba. From his own pocket from Xaba stand. Wathi lezo wathi labo bazala beze nabantwana beze ngaphambili. The parents must come with the children forward. Babe baningi. There were lots of parents. Wabanika imali wathi He abahambe gave them money beyothengela iy'ngane iy'cathulo to go buy children's school shoes. Ukuze nabo abantwana bengezuba inhlekisa kwabanye esikoleni. So they mustn't make fun of those children at school. Sengiphethe amaqhawe ngiyacela ukuthi amathonga ethu, I'm asking that our ancestors, iy'thunywa zonke ihamba nobaba the umprofethi messengers that go with Father Prophet, zakwaXaba Xaba, kwaKhanyile oShwabade nazo zonke And all. zicele ubaba wethu to keep our Father for us, zimlonde zimkhulise lead him and make him grow. Akhule ubaba abe Our Father must grow abe ngangey'ntaba zodi just like all the mountains. Akupheli imisebenzi kababa umprofethi Our waqhawe. Father, his jobs don't end. Ngihlonipha isikhathi enginikwe sona. It's the time that I'm given. Ngicela wehlela ngezansi. So we go down. I thank you. Hallelujah. Thank you so much, Mr. Buthelezi, for your testimony. Wa leboha, Ntate Buthelezi, ka bopaki ba hao. I would like to call upon our next speaker, Ke batla ho bitsa mmueledi wa rona o latelang. Induna Kababa Umprofeti, Nduna ya Ntate Moprofeta, Mr. Thamsanqa Magubane. Ntate Mqhamsana Makubane. Ngibonge Let me be thankful ithuba enginikwa lona. The opportunity that I'm given. Ngiyabingelela. I'm greeting Shwabada. Shabbat Enqabeni. Enqabeni. Leli thuba engithola namhlanje The opportunity that I'm getting today, ngijabulisa kakhulu. It makes us so happy. Ngiphinde ngibingelele oprofesa bakhona. I'm also greeting professors Nabo bonke abagqokile abakaqhutshwa. And all the graduates. Umndeni wakwaXaba The family of Xaba, lapho kuphuma khona uShwabada. Where Shabbat comes from, Nabo bonke omakhelwane bakhe and all his neighbors esinabo la. That we have here. Bese ngibingelela bonke nje abasethempelini eNqabeni. I'm greeting all people here. Ngiphinde lapho engiphuma khona ngibonge. I'm also grateful to those where I come from. Esingenamsebenzi. We didn't have work. Eceleni kwami ubaba uXaba. Next to me is Father Xaba. Kufikela For me to get here, ngoba ngizoba ngilapha nje ngicelile enkosini yami uMdlalose. I asked from the King Mdlalose, Emkhandlwini, the, induna yami my king, my chief, uMncube Chief Ncube, oyena ongiphethe induna yami who's le the one leading me, ondunankulu wethu enkosini yakwaMdlalose. Who is our big leader in Zonke induna engisebenza all the chiefs that I'm with, singifiseleke ukuhamba okuhle mase ngishilo ukuthi to wish me a safe journey. Ngiyakubaba uXaba I'm going to Father Xaba, who is the one owakhele indawo yakwaMdlalose who has built in Mvunzeni. Ngakho-ke ukukhuluma ngoXaba ngathatha isikhathi eside. I may take long to speak about Xaba. uXaba ngesikhathi se-COVID Xaba during COVID-19, simbonile endaweni yakithi. We've seen him in our village. Wabamba elikhulu iqhaza. He made a big support. Sakhele u-117 thina kwaQulu. We've built in Ward 17 Ngakho-ke ngalesikhathi se-COVID-19 during COVID-19. Abantu babengakwazi ukwenza lutho. People couldn't do anything, Kodwa ubaba uXaba waselula isandla kuwo wonke umuntu but okhona. Father Xaba stretched out his hand to everyone that was there Ukulekelela ukuthi to support siphile. So that we live. Ngakho-ke Shwabatha Shabata with wena that. washwabathela induna kaPhasi. I'm lucky Ngoba because ngazi lapho uphuma khona. I know where you come from at home Ngize ngiphinde ngazi abazali bakho and to also know all your parents nabafowenu. And your brothers. Ngebe mude kakhulu. I won't be long. Ngithi Shwabatha inkosi ikubusisa phinde. May God bless you and so that you grow and you go up. Ngibonge nakubaba Thank you. oqale kwethula la. The father that started first, Doctor, doctor, who said, "Daughter, daughter, daughter, X, ah, thank you. Thank you." Thank much to Induna. Ra leboha haholo ho Nduna. I would like to call upon our next speaker on behalf of the Xaba family, Ke tlo kopa mmueledi o mongwe wa lelapa, Mr. Lucky Xaba. Mr. Lucky Xaba. Ngiyanibingelela. I'm greeting you. Ngeke ngisakubuza ukuthi ngiyaphila I will ngiyambona. ask you if you're okay. Akahleki umuntu ongaphili. A person who's not well will not Kanti laugh. kubalulekile futhi ukuthi uhlale uhlale uhleke. But it's important to always laugh Ngoba uma uhleka because when you age laugh, yakho ngo-10 years. because your age goes younger by 10 years. Kanti uma ungahleki ubuso buyathela. But when you don't laugh, your face speaks. Bese benze njani bethi umdala ngo-10 And then years. they say you are older by 10 years. So ngijabulela ukubona ukuthi niyaphila. I'm happy to see that you are all well. Ngizocela ukubingelela. I'm asking to greet, Kakhulu abahlonishwa bami bonke. greeting to all the honorables all. Ngiyanibingelela. I'm greeting you Ngihloniphe enkulu. with a big respect, with humbleness. Ningasho ukuthi lo baba ngathi uphaphile nje ekhaya. Don't say this man. Ngizothenga ukuthi ngiyajabula ningibone ngikhumulele ibhantshi nje. See me taking off my checkered. Ingoba ngihlonipha umfowethu ozogqoka ijazi. I'm very happy to respect my brother who's going to be honored. Angilikhumuli lami I don't take off mine. ngiphakamise lakhe. The matter and raise his. Ngoba emndenini asilingani. Because in the family, we're not the Emndenini same. futhi asiphiwe ngokufana sonke. We don't live the same way. Akuze kukhuleke le nto kuthiwa khona umuntu It's une-chosen one. hard. Uma kuthiwa emndenini khona umuntu une-chosen one. If there's a Umuntu chosen uthola one. kanzima. That person is in Ngoba a fanele difficult ahlukane nomndeni position wakhe. because they need to separate Alandele le nto le and emholayo. follow the thing that is leading. Naye njengoba ngimbona nje. Seeing him as a single, Uwahlukana nomndeni. he left his family once. Kwafanele ukuthi ahlukane nomndeni. Need Ukuze isebenze le nto efanele isebenze. so what to be work for him. Kuphila abantu nje namhlanje People are living today njengoba kwakufanele akhethwe ekweleni. because he had to be chosen on the Alungiselelwe other side isimo esizayo. and to fix for what is going to come. Ngifanele ngimuzwa nje uma ethi akafundile. I always hear him say that he's not educated. I know him educated Ngoba lona kaligqoke ijazi engafundile. because he never wore a garment if he was not educated. Mina ngifikanga la afike khona. I did not get where he got, Kodwa naye akafikanga la ngifike khona. but he never got where I came. Kodwa kube mina ngafika la afike khona mhlawumbe ngaba ngiphila. If I came where he is, maybe I wouldn't be alive Ngoba ifundo ayifundile. because what he learned, Wafunda ifundo enzima inhlamvu ingena ngapha he kuba ngapha ingena learned ngapha. difficult things, bullets coming in and out, but he survived. Wafunda ifundo enzima. He learned difficult Lapha ashiwa khona lessons kuthiwa usefile. where he was left dead Avuka aphila. and he woke up. Akukhona nokufunda lokho. That's not learning. Ngoba ubeqeqeshelwe ukuthi He was akwazi ukuphilisa. So because he knew how to heal. So ungakusabi-ke Don't be afraid ukuthi uNkulunkulu that God akuvivinye. to test Ngoba you. uNkulunkulu ukuvivinya azathi. God tests you. Ngiyeka yonke mina. I leave everything when He tests you. Ngiyeka yonke lento. I'm not going Kanti to do ufuna all ukuthi that. ubone ukuthi He wants you to see. ngoba ngeke uze ubone ukuthi uNkulunkulu You will never see umeleka God kangakanani uma ungavivinyi. if you are not tested. Kufanele ukulala ungadleli. You need to sleep without eating Uthi uyafunda ungaphasi. or learn and not Ufeyile pass ngisho and fail five kahlanu. times uNkulunkulu because God uthi ukhange ngelinye ilanga izinto ezenzeke kuwena. So that Lezo zinto ezenzeke kuwena you kwenzakalani. testify about all the things that happen Lezo zinto. and you testify about them. Bese kubonakala ukuthi In the end, you can see that God is Ngoba laba working. bantu abakhona ngeke beze bebone ukuthi People that are there, uyasebenza. they will never see if God is working. Uma yena engavivinyanga. If he was never tested. Namhlanje mfowethu ukuthi nga. Today I'm saying, my Ungakhaleli brother, ukuthi wawudutshulwa. don't cry that you were shot or had Wawushawa accidents. abantu kube nje. People who used to Njengoba hit you wawuvivinywa. because you were tested. Ngelinye ilanga ufakaze So that ngalokho. one day you testify about Ukuthi it, udlulephi. where you passed, Sazi nathi ukuthi udlulephi. so that we know where you've Ukuze passed, nomunye ubonako ukuthi so that udlulephi. another person can see where you've passed. Siyabela nabo makhosi. I feel sorry for the, Yazi nini? Sazovivinywa. you're still going to be tested. Lokho enisakuzwayo kusekuncane. What you're feeling is still small. Sazokhuluma izembatho zonke You are going uyiphosele. to take out everything and move Uthi ngiyayeka mina le nto I'm leaving this emsebenzini. thing is not working out for me. Umndeni wami ungidlulelile My ngale. family is Ngathi defeated. ngiyalandela. I said I follow. Lithuke ithongo. An ancestor look at Lokho you. usuqedile libuye lithi. And then when you are Hamba done, kubuye ulandele nalezo zinto. go and fetch your clothes. Siyasebenza manje. We are working now. Sazosebenza. You are still going to Kodwa work, uvivinya ngeke niyeke. but you are not going to be left to be tested. Sawungaphela amandla. You mustn't finish your energy. Umfowethu kade ugqoke ijazi. Today is Kodwa lokhu woke up. namhlanje kuwubufakazi. This is a testimony. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga I remember one day ijazi. wearing a garment, breathing, Ithi ingane bayidlula la ifaka when a u-2 child cents. used to pass the Kwakuyijazi leli. This was this garment. Kwakuyijazi leli. It is the garment that he's wearing. Sonke sasingaboni ukuthi uyaphi. All we didn't see where he was going, Sigqoke leli jazi ngiyabona ukuthi but I can see ngabasuka. where he was Indaba from. isuke ejazi, ize yaphelela It's from ejazini the futhi. garment. Ngeke ngayibala izimo umfowethu adlule kuzona. I counted the situation my brother passed from. So mina kunzima kumina ngoba It's difficult for me. siyalingana naye phela. We Noma are the ngibukeka same. ngimncane mhlawumbe. Mhlawumbe ubukeka yena emncane kunami. Maybe he's younger than me. Besibanga naye idokwe. Used to fight together. So sesingathandiki thina kosho abantu kwigqamiso. Siyamyeka umuntu adlale indima We yakhe. make a person play Ngoba their mina role ngiyami indima because I engiyidlalayo. also have a role that I play. So umfethu ngifisela ukukhula. I wish my brother to grow, Kodwa but ish. Ningixolele mvuka kunini. forgive me, Ngithwele, I'm carrying. ngithwele. Angithwele ngofuthu. I'm not carrying. Angithwele ngezithwalo I'm zabantu. not carrying bad things. Ngithwele amahlabathi. I'm carrying the shackles. Namhlanje mfowethu nje umbona ngokwenza. Today, my brother, as you see him, Ngoba sisele naye. because we are left with him, Ngithwele amashabatha. Njengoba ubona carry the kunekhona shackles. ayangembatha. As you see, they are upon me. Angibabizi. Let me call them. Angibabizi. Let me call the clans. Sikhulu manje kanjani? Abanye bedliwa yinani. Ngikeza. Siyabonga inkosi. Abashokodela ingoma. Elokuthatha lokunyathela. Shabata. Angizo shabata. Ngizela ukuthi bethu kwehla kancane bengathi ngiyabashiya. Then I must make noise for them so that they mustn't say, I'm leaving them behind. Awu. Nawe inkosi yangishiya manje. You are leaving me now. Awusasho ukuthi kanti uma umi kulesi stage When you're standing on this edge, kuba nengilozi ekhona there is an angel that nangelosi is there. yaseqabeni. Angel. Bengazi, I didn't know. bengazi. I didn't know. Ithi angisho, Said I must say. ithi angisho. I must say. Asizelanga lokho namhlanje. We didn't come for that. We are going to put on Kodwa garments. ngizokushiya kodwa. But I'm going to leave one thing. Inhlonipho ibalulekile bafowethu sisonke. Respect is very important. Uthando lubalulekile sisonke. Love is important. Sihlale sisho nofethu They masixoxa always say when sindawonye. you speak with my brother, Sithi yonke imindeni nemindeni. families and families, Imindeni ihlukene phakathi. families are separated Imindeni inside. iyahlukana. Families suspect each other. Khona imindeni engayazi ngisho wonke There are imindeni families engayazi that ngisho don't umuthi. know, Kodwa even bayahlukana herbs, ukuthi bayathakathana. but they are suspecting that they are Kodwa witching ngenxa each other yenhliziyo nenhliziyo. because of their hearts. Uthando Love kufanele liqale ekhaya. must begin at home. Silwa kanzima We fight for ukuthi love izingane zethu zibone so ukuthi that our children can see sihole to lead them. zizonke namadodana ethu Hear our sons namadodakazi ethu and ukuthi daughters sibahole so that we lead ukuze them. kuthi nomunye nomunye oqhamuka Each and ngaphandle everyone coming abone outside, ukuthi see lokhu okukhona ekhaya what is at home nakushumayela mfo and what is the future uyakwenza of my brother. He ngoba does it. abantu ngeke bekhona Because people never uma la know uhamba khona where ushumayela you into go ongayenzi and you preach what you kufanele don't do, okwenzayo what you ekugcineni do, kube lokho and you okushumayelayo. must do what you preach. Iyangithethisa le ngoma zasenqobeni. They're Ngicela shouting at me. nonke nikhona All of you being here, nazi ukuthi ningamaqhawe. you must know that you are Namhlanje today, nomunye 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 each and every noma one. ngasafika ngokutheni kodwa wazi ukuthi You must know uzongenela that enqabeni as you are ngoba here, uyiqhawe. You will. You are not now. Angaze-ke mina ngishumayele ngoba ngiphila. I've never preached because I'm not, I've never called for that. But Umndeni wakaXaba the family ungenela club, ukuthi la okhona ngibe khona. where I am, it's where I'm supposed So to be. yingakho-ke ngithi ngithwele. That's why I'm saying I'm carrying. Amadodana nami ngibala nayo mfethu ukuthi namhlanje indodana yami. Today, Ngoba uyindodana yobabamkhulu. you are a son to Indodana our kaMasifunda manje kanjani abanye indodana yini? Indodana yoshaka inkosi. Ngiyabonga. Kuyahlupha ukufunda. Ngiyajabulela sisi. Semncane. You are still Kodwa here. kuyahlupha ukufunda. Today, Mina ngangifunda it's ngifunda troublesome. esikoleni ngibande othisha bethi sayifuna le vesi yakho. Ngithi mina eyi ngeke. Mina ngicabanga umndeni wasekhaya. Iyalo mahle. It's Kodwa about ukufunda kufuna ulokhu kuqhubekile. You need to carry on Kuyahlupha studying. ukufunda ngoba kuphila. You don't end Nami baba studying. nje. Here's a father. Ngiyakutshela ukuthi usafunda. He's still studying. Kuyahlupha ukufunda ngoba kuphila. It's troublesome to study because it doesn't Kodwa end. kwenza ukuthi ube focus. But it makes you to be focused, to always stay focused, Ukwazi ukuyibheka uzazi futhi ukuthi ubani. to know who you are, Ukwazi ukuhlonipheka. to know, to be Ukubalekela respected. nakho konke ukuhlonipheka nenhliziyo. To be respected is very important. Ungenanhlonipho If you don't have ungenakho. respect, Emhlabeni awuzuba lutho. you will be nothing in the world. Ngijabulile nokubona I'm happy to see oyinduna yendawo. Lokho The kusho chief of ukuthi the kubalulekile place. bafethu singakuthathi kancane. we mustn't take it Ngoba lightly. ziningi izinto ezenzeka. There are many things that happen. Mfethu la eGoli. As my brothers in Kunabanye Christ, abantu abakhona la eGoli abangabafundisi. Kunzima ukulandela umuntu ongazi ukuthi ukhangaphi. to follow someone that you don't know where they come from. Yazi ukuthi le ntombi ithola ingane etholile umuntu ongamazi Gets a ukuthi child who doesn't ukhangaphi. know. Kuyinkinga. It's a problem. Ngoba yazi ukuthi leso sisizo sisaphi. Where this nation they want to take it. Kubalulekile ukuthi uma It's uyithanda. important if you love Angisho ukuthi yourself, abantu ngiyabajaja kodwa I'm not saying kubalulekile ukuthi uma uthanda if you love ulazi yourself, kubona lo muntu. to know the person's family. Yingakho singenamahloni kaXaba. That's why we are not Ngelinye ilanga shy. sisukele-ke inkonzo ibe khona le ekhaya ukuze The service is kube khona at abantu home, abazekhaya so that people ukuze ukuthi naye know, ngoba so that one day noma ehamba noNkulunkulu when he goes with kodwa God, umuntu wasemhlabeni He's a person bakhambuleka of lapho avuka khona siyabazi abafowabo we know his siyabazi brothers, amakoti babo siyabazi We know the amadodana family. akhe we know the siyamazi sons, ekhaya we know him at home. kubalulekile ukuthi sazi ekhaya It's important to know ngoba him because inhlonipho respect iyasiza is yenza ukuthi helpful. ungayikhohlwa It makes you not nokuthi to la uhamba forget. khona Wherever you go, wazi ukuthi uhamba you know where you so go. ngiyabonga inginikeza ithuba Thank you for giving me an Ngibonga kakhulu. opportunity. Thank you. Kuningi engingakusho There are many kuningi things I can say. engingakuchaza, kodwa Many ngithi things I can lokho explain. okwenzayo What you noma do. ngabe umsebenzi omncane kanjani Whether it's a noma small ngabe job, yini whatever it is, oyibukela phansi Whether you wazi look ukuthi down. ubani ojongile you must know who is watching. ngeke wazi ukuthi ubani ojongile You will never know who is watching. ungathatha kancane lokho You can okwenzayo, take it khona lightly, okubili. but who is watching? Nangu ubhuti ubengazi ukuthi khona ababukayo. My brothers here, you wouldn't know that the people watching. Kwenzeka izifiso ezazenzeka esencane. Wishes that happened when he was young Gqoka la elisebiza uDr X. that calls Dr. X. Khona omunye ubaba wayesebenza egarajini. There was a father who used to work in a garage. Wayesebenza egaraji lo baba. When this man working in a garage, Usebenza iminyaka cishe u-25. maybe 25 Khona years, khona umlungu mhlawumbe ojwayele ukuthela la upetrol. there was a white man who used to put on petrol. Imoto yakhe ayisule iwindows ayisule nomzimba Who wakhe. used to wipe the body of the Akuyona car. inganekwane i-reality manje. That's a reality. Wafika lo baba lo mlungu ngelinye ilanga. The boss came or the white man. Ufika uthi He says- ufuna lo baba uthi usothatha impesheni. He looks for this Wafika man. kwakhe. He went to this Ufika man's nayo le house, moto le wafika wathi came with the car. le moto lena uhamba nendodana yakhe lo mlungu. Uthi This le man moto was going lena with ngizoyinika his wena son ngoba ngangibuka ukuthi unothando. because I saw that you've got love. Indodana yakhe ilokhu ibhilidile ithi hawu baba ungaze umnike imoto pho. You can give Ngoba him futhi the car. engakunika mina. You could give Ngoba le me moto the car iyi-historical. because this is a historical car. Wathi ngeke. He said Nami no. umuntu obenothando lale. This is the person who had love Ithanda for into people. oyenzayo. The love what you do. It's also another. Angeke wazi ukuthi bani. Ngiyabonga. Ngiyakhuluma mina I ngimanje. speak, I don't Ngaze know. ngiphume futhi isonto. Nibuye phela. Nibuye nibuye ngiphinde ngikhulume. Angimani I come back and speak kodwa ke ngokwenhlonipho with respect. siyabonga. Thank you. Thank you, Mr. Taba, Ra leboha, Mr. Xaba. for your testimony about your brother. Ka bopaki ba hao ka abuti wa hao. I would like to call upon our next speaker Ke batla ho bitsa mmueledi wa rona o latelang from the National Congregation School of Theology, from National School Theology Dr. S. Nzimande, who's going to give us the word of God for today. ba tlo re fang lentswe la Modimo kajeno. Hallelujah. Ukuthula makube kini. Peace be with you. Assalamu alaikum. Basho njalo They say so. ngolimi niyalazi. Aman. Bex va bicycle. Ulimi lesiTaliyana ngithi ukuthula makube kini. So peace be with you in Italian. Enemai manering maziso. IsiGriki ngithi ukuthula makube kuwe. Peace be with you in Greek. Shalom Aleichem. Ulimi lwesiHebrew ngithi ukuthula makube kini. Awazi ke noma uzochaza ndaba. Hallelujah! Hallelujah! Do you know what you say if you say hallelujah? What is the meaning of hallelujah? Hallelujah, usho ukuthini? Kusho ukuthini? What does it mean? What does it mean? No, it doesn't say praise the Lord. Ayisho ukuthi Akusho njalo. hallelujah. Oh, hayi ngokukhona. Hallelujah. Hallelujah. Kuthi It says, mdumiseni praise him, uya. praise him. IsiHebrew phela lesi hallelujah akusona akusona isiNgisi. It's Hebrew. It's Hebrew language. Amen. Ngiyabonga kakhulu Thank you a lot ukufika kule to ndawo. come to this place. Hallelujah. Hallelujah. Ngizokhuluma ngesiZulu. I'm going to speak in Ningadini Zulu. amakhono ulimi olungenayo. If there's a tongue that comes in, Ngokuchazela ukuthi I will lithini. explain what it says. La size Haman. Ngendaba enkulu. With a big word. Hallelujah. Hallelujah. Ngizwa ngithokoza nginovalo. I'm afraid and I'm excited. Ngiyibuka indaba yemsebenzi. I'm the leader of the work. Ma say imisebenzi ngesipho. Those are work in Hebrew. Hallelujah. Hallelujah. Eyenziwayo. That are done. Let me tell you something that Ethi ngimtshele ukuthi abantu banesiphiwo. people have gifts. Angikhulume ngalesi siphiwo. Let me speak about this gift. Manje abantu babeney'phiwo. People have gifts. Banikiwe kodwa ihlukene. They're given different gifts. Angeke usithathe isiphiwo saDr. Ka. You can never take a gift of Dr. X, Ngisho noma sewuthanda. even if you like. Yesakhe. It's his gift. Shalom. Shalom. Mangibuka amakhanda ngaka. When I look at so many heads, Hallelujah. hallelujah, Bekhona kule ndawo. being in this place, Abayizamiki kahle. Bayizamiki kahle. Ethempelini. in the temple, Hallelujah. hallelujah, Ngiyaxolisa forgive me kakhulu. a lot. Uma ngikhuluma belithi ibhuku lenkolo. Hebrew is a Ilona religious lokuqala language. futhi ilona lokuqala It's the first language okukhulunywe that was umntana. spoken by the God. Ningixolele kakhulu ngoba kubuye kungene kusona. I enter into it. Socela sibheke kancane encwadini iKorinti yimi. The Corinthians. Korinti. Corinthians. Shataim Asra. 12, Lord, Shataim Asra. Corinthians 12, Sheshi. Uverse 6. verse 6. Ama. Uma ukhuluma ngesiphiwo, When you speak about a gift, ukhuluma ngematana in Hebrew. you speak in Hebrew. Ukhuluma ngeshaya. Isipho. Yes. Isipho osinikwe umntwana. Gifts that were given by God. Hallelujah. Hallelujah. Ke Ruach HaKodesh. Ruach HaKodesh. Ngomoya oyingcwele. Holy Amen. Kufundeka kanje. Kepha kukhona iziphiwo zomusa. There were gifts of mercy Hallelujah. Ezahlukeneyo. that are different. Ngokuba omunye uphiwa ngomoya. Another is gifted by spirit Izwi lokwazi to know ngawo loyo moya. with that spirit. Ahahamama. Ulwazi by us. NgeRuach HaKodesh. Ngomoya oyingcwele. Isiphiwo anikazwe sona. It's the gift that you are given. Hallelujah. Kukhona imisebenzi There are works yamanga of lies eyehlukeneyo. that are different. Kepha nguye loyo Elowa. But it's that one, Elowa uGod. God. Amanga. Imisebenzi yamandla. The work of power. Kuwah. Power, power. Amanga. Power. Amasei. Imisebenzi The work yamandla. of power. Kuwe loyo moya. It's that spirit. Umdali ubabela abantu ngokuthanda kwakhe. God gives people in the way He Noma ungazonda, even if you hate noma ungathi uyifune, or whether you swear, ngeke uyithole. you will never get it. Haleluya! Yabona mangizwa bekhuluma, When I hear them speak, amani. Bebeka imisebenzi they put the work eyenziwe yileli thempeli ngaphakathi. and done by this temple Ngomuntu oyedwa, with one person amani. Ophiwe amandla that is given the power ukuthi ahole laba bantu abaningi kangaka. that he leads many people like this Aphinde bondle and they take care of the ngokukamoya, of spirit aphinde abaphilise. and heal them. Enyameni. In the flesh. Ngoba unikeziwe Because he's given umdali. by God. Hallelujah. Ngokuba omunye uphiwa ngomoya izwi lokuhlakanipha. Another is given spiritually. Ngiyalibona le intelligent. I see this home. Hallelujah. Dokotela, Doctor, ngiyalibona izwi lokuhlakanipha. I can see the word of intelligence. Coming from above. Ubuye phezulu. Ashamayim. Shamayim sezulwini. Heaven. Hallelujah. Awuzenzelanga. You did not do this for yourself. Kodwa unikeziwe But you are given umntana. by God. Hallelujah. Hey, lalela lalela amasi. Listen, Umntana uyakunikeza into. God gives Kase you ungelutho. Athathe into ekadinge lutho. Ayenze ibe utho. Abesebonakalisa umkhulu bakhe. His goodness in Hello. Umntana loyo. Uyezwa abantu bekhuluma nje. Don't just hear people speak. Ama. Abantu badlala i-civilization yaphesheya. People do things of Uthola ukuthi overseas. abantu bafuna ukukhonza bakhonze ngendlela yabantu baphesheya. They believe in Amen. the works of outside. Amani. Hayi angiyeke le ndaba. Believe this. Amani, isikhathi esincane. Time is short. Amani. Mangithi amani. When I say Isipho asinayo amen, sino amani. Hallelujah. Ake ngifunde lokugcina la. Let me read the last. Omunye unikwa ngaye lo moya Another is given with that spirit ukukholwa to believe kube lo moya omunye iziphiwo and have another gift of spirit, zokuphulukisa. Eyi! Iziphiwo zokuphulukisa. Gifts. Hallelujah. Abantu babefika la endlini When people come to this temple, bafike baphile kade begula. when they were sick, Baphuma sebephilile, lalela, baphuma sebephilile kade begula. Iziphiwo hayi no zokuphulukisa. gifts Bese kuwa ethipha ukuphilisa. to heal. Hallelujah. Phela sifakile majazi njena ukuthi sanikelwe nje. You are not just given these garments. Amen. Lalela, ungafika kudokotela. You can get to a doctor. Rofeke ethipha udokotela. Afike etuleke yinto ezokusiza kuyona. Wakufakela nani ithempeli. Afike ubaba uqaba udokotela akusindise. Ufike usindile. Usala amaphilisi, usala imijovo, usala yonke into ngoba ususindisiwe. Ngaye uruwaka kodeshi umoya ongcwele. Lalela kuwo akuyena udokotela osindisa abantu kuphela. Doctor that makes people survive only. Hallelujah. Kuthi khona abantu abakhuluma kakhulu. There are people who speak a lot. Yabakhuluma abantu. People speak Amani. Ngoba isiphiwo abasazi. because they don't know a gift. Shayi. Tamana isiphiwo. Gift. Amani. Abantu babangazazi iphiwo, abazazi iphiwo. Lalela ngokuyena. Abantu bazi ukuthi hayi khona ujenje nje waya kwathwala. Amen. Abazazi iphiwo They don't abantu. know the gift. Abantu into abayaziyo yilokuthi abantu bayathwala. Angazi bathwala ini. What do they carry? Uyazi ngani abathwalayo? Hallelujah. Ngenxa yokuthi akafinyelele kwazini iphiwo umdala inikeze abantu bakhe ngesikhathi asithandayo. At the time he likes. Amen. Shalom. Hallelujah. Bayaphila abantu. People are healed. UYeshua ngelinye ilanga. One day, You say Jesus there? Okay. Yahshua. Amen. Uphilisa indoda. healed Ngamanzi. Lalela. water. Amen. Wathi ayihambe yonke nechibini laseSilowa. eSilowamani ukuze ikwazi ukubona. So that he could see. Awukho umuthi awuthatha. Herb that he took. Hayi, angigxeki odokotela uma bekhona. Doctors were there. Hayi, angigxeki.